Guys, ketemu lagi guys. Kardus ajaibnya guys. Kita bongkar isinya apa sekarang ya guys. Let's go. Widih guys. Pertama kita udah dikasih yang gede. Wah, apa ini guys? Mobil truk sampah guys. Mantul, keren guys. Wih, ini yang gede juga guys. Wih, wah, ini truk pemadam guys. Wow, keren. Ada tangganya. Wah, mantap. Nah, yang ini apa nih guys? Wih, kita ambil guys. Ternyata mobil monster. Wih, rodanya warna merah guys. Keren. Mantap. Nah, ini apa guys? Warna kuning sama warna biru. Yuk kita ambil. Wah. Ternyata kereta api. Wih, lucu sekali guys. Mantul. Yuk kita ubek lagi. Nah, ketemu guys. Ini, wah, truk derek guys. Jatuh. Wow, truk derek lagi bawa jet ski. Keren truk. Wah, yang ini udah nongol guys. Tahu kan ini apa? Betul guys, ini mobil racing. Job navigating through turn one. At the back of the field there you see still two abreast between Paul Morris and Shay Davies. Russell Ingall as being a nuisance as he always has been, but Paul... Dia balapan guys. Keren. Rodanya besar. Warna kuning. Ya, kita cari lagi. Nah, ini truk kontainer guys. Wow, warna merah, lumayan panjang ya guys. Mantul. Nah, ini apa lagi guys? Wah, ini truk pasir. Warna hijau. Mantap. Weng. Kita cari lagi. Nah, udah muncul guys. Wow, ini truk ekskavator. Keren. Bisa dikeruk-keruk guys, bisa dikeruk-keruk. Mantul.
Kita cari lagi. Apakah masih ada? Masih ada, guys. Wah. Ini truk pengangkut batu bara, guys. Wow, wih, panjang. Keren, warna putih sama hijau. Kita ubak-ubak lagi, guys. Ubak-ubak lagi. Ini, wow, travel bus. Wow. Wow, warna merah, guys. Merah menyala. Pintunya bisa dibuka. Wow, keren. Masih ada gak ya? Wah, ada, guys. Ini truk molen. Wow, keren. Bentuknya bagus, guys. Kita cari coba lagi, guys. Wah. Nah, ternyata sudah habis, guys. Cukup lumayan hari ini, guys. Mainannya lumayan banyak. Keren-keren. Sampai ketemu lagi ya, guys. Bye.